warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Mesel Mantan guys. Sekarang gelap banget guys. Hujan guys, gelap. Mau babang lo. Babang. Nih, monyong kaget. Nih jalatan nih. Kue tiaw rebus. Kue tiaw rebus guys. Judulnya kue tiaw rebus. Pas hujan-hujanan. Kue tiaw rebus Ciracas ya. Oh, pas perempatan nih babangnya. Enak nih. Nih makan ininya aja guys, sisihin. Kagak pakai lauknya deh. Kue tiaw rebus pedas. Panas guys. Ini kalau makan jangan terlalu panas ya, karena satu itu rasanya nggak nikmat, kedua email gigi jadi tipis, ketiga bisa sakit gigi, keempat radang tenggorokan, kemudian 5 gampang batuk nanti. Dan kemudian jangan dibiasain habis makan ini minum yang dingin, itu bisa langsung batuk, memicu batuk ya. Jadi itu, jadi efek dari makan panas-panas itu, ini diginiin dulu ya. Biar dianya nggak panas. Ini banyak yang nyai sisihin guys. Petirnya, petir bertasbih. Petir bertasbih. Sekolah, pesen mata Bali, Serang. Pas sekolah, kayak sapi kayak sakilah. Ya udah. Ini tuh, ini karena cuaca dingin tuh. Tuh. Efek cuaca dingin dianya asam cepsa. Di sana kalian hujan gak guys? Sekarang jam 5:30. Nanti makan sebentar, buru-buru pulang maghrib. Guys, hujan terus guys. Si Babang nih, si Babang denok baik, denok tinggi. Nah, biar panasnya kebul dulu. Oh, ditiup udara segar. Hai bang. Ngerokok dia. Alah gayamu, lihat nyata dia aja. Enak banget guys. Tuh tanpa lauk ya. Banyak nyisi-nyisiin guys. Tadi pasien kapal berkabar katanya di situ dianya yang di kapal nggak hujan. Gak tau, lupa tadi bilangnya katanya nuju mana. Tuh biarin aja panasnya keluar dulu. Panasnya biar keluar dulu guys. Ini sket sembari berteduh, sembari makan ini kue tiaw. Nih. Sembari ngasih masukan juga. Sedap. Kedinginan bang, pakai baju panjang bang. Bang. Sedap. Enak banget lagi pas hujan-hujan lagi.
Oh, enak tenan. Wow. Wow. Hujan lagi. Sembari adonannya. Minumnya teh tawar, netralisir lemak. Kerupuknya udah 2 kan, Bang? Nah, dibungkus dah. Sudah. Abi dulu kemana, Abi? Waduh, udah tau kemana. Udah jauh, udah jual lama. Udah tahun berapa? Ayo. Enggak kenapa-napa di situ. Di mana nih katanya? Jangan lupa guys pesannya tadi. Jadi biar sehat ya. Maghrib nasi senggol. Kenapa? Maghrib belum ngayani nasi. Hujan tadi berame. Kopinya bagus amat. Hah? Kopinya bagus amat. Tipo. Babang siapa sih namamu? Aku aja lupa. Gak taunya ngomong banget. Abang Denok. Denok dari mananya? Lihat ya apanya Denok lah. Mantap jiwa. Guys, jaga kondisi badan, stamina, jangan lupa susu biar nggak termasuk angin ya. Sekian dulu guys, nyai ya. Salam keberlimpahan energi positif, salam kesehatan, salam kebahagiaan, salam kenyamanan, kemakmuran. Amin. Assalamualaikum. Selamat pagi, siang, sore, malam dimanapun kalian berada.